Goyo Digi, secretaria. El pueblo Ende y un servidor la saludamos con mucha alegría. Goyo Digi, secretaria, amigas y amigos, Goyo Digi desde Palacio Nacional. Les acabo de saludar en la lengua Ende, que es el apache lipán que se habla en el estado de Chihuahua y Coahuila. Nuestro país es la suma de las tradiciones y tesoros de muchos pueblos. Entre ellas perdura la herencia de los pueblos afrodescendientes que hallaron en esta tierra la libertad y que la hicieron suya. Llegaron con fuerza gracias a que en el siglo XIX el profundo y el triunfo de los liberales abrió la puerta a un país diverso, con igualdad ante la ley. Fue el caso de los negros mascogos, quienes lograron y llegaron a Coahuila huyendo de los esclavistas estadounidenses en 1856, porque nuestro país es tierra de libertades. Hoy sobreviven cantos que resguardan sus saberes ancestrales, que una lengua llamada afroseminol, que es resultado de la adaptación del inglés y las lenguas afromexicanas. Y porque en Suave Patria queremos honrar la dignidad de quienes hicieron a México su hogar, con el permiso de usted, secretaria, amigas y amigos, viajamos hasta el norte del país en la siguiente cápsula. Daily light of mine, I'm gonna let it shine. La comunidad Mascoga, asentada en el nacimiento Coahuila, ha mantenido intacto el legado cultural de los cantos funerarios conocidos como capeyuyo. Estos cantos son interpretados a capela, acompañados solo por el ritmo de las palmas, y cuyo significado es una forma de honrar a los seres queridos que han partido. Porque es como nuestros ancestros se comunicaban con este idioma y es algo que nos pertenece, entonces es por eso nuestra lucha de recuperarlo a través de los cantos o a través de implementando pequeñas palabras, poco a poco se puede ir recuperando. Ellos los cantaban en las iglesias o cuando venían haciendo su travesía hacia México, hacia aquí, hacia donde llegaron. Ahora principalmente los cantos se utilizan en los funerales. En el coro Cantando la Historia, la comunidad interpreta los cantos como una conexión con el pasado, una expresión de dolor y esperanza y un recordatorio de la lucha por la libertad y la dignidad. So many shouting, Lord, you made all the light world, Lord, you made all the light world, Lord. Y cuando se acercan contigo y te dicen, es que me acuerdo cuando los escucho a ustedes, a mi abuelita, a mi tía, a mi mamá. Entonces eso hace que tú digas, estás haciendo un buen trabajo, porque alguien más te lo está diciendo. Pero ese alguien más es personas de la misma comunidad. Y aparte a ellos les conmueve. Y como uno sabe lo que está haciendo, también te conmueve. Son historias que se conectan. Me siento feliz y contenta ya que los cantos son lo que nuestros ancestros nos dejaron y me siento así más cerca de nuestras raíces. Mantener viva nuestra tradición con los cantos es algo grandioso porque es lo que nos representa, es lo que nuestros ancestros nos dejaron y lo que nos hace ser negros mascogos. La comunidad Mascoga ha preservado su identidad gracias a la Ley de Libertad de Cultos promulgada por Benito Juárez y al reconocimiento de la lengua afroseminol por el INALI. Hoy son fieles defensores de su rica historia y espiritualidad, manteniendo viva su herencia. Como vimos en el video, los cantos ceremoniales de los negros mascogos son un puente entre lo divino y lo terrenal. Evocan la unión, las despedidas y la fuerza espiritual de un pueblo que ha sabido mantenerse en pie. Los mascogos cantan una historia donde conviven herencias de dos continentes. Por eso sus voces y palmas son un recordatorio al sonido de nuestro corazón mexicano, que late al ritmo de muchas canciones. Desde Palacio Nacional agradecemos profundamente a todas las personas que a través de su voz nos permiten viajar a través de la historia de México que no debe y no puede ser olvidada.
Hoy su presencia es un recordatorio vivo de que habitamos en un país libre, soberano y sobre todo orgulloso de su gran diversidad cultural. Y como dicen las mujeres mascogas, cantar con el corazón es darle esperanza a nuestra tierra, porque ahí donde los cantos resisten al olvido, la esperanza encuentra su voz. Ishi Hena. Muchas gracias.